Olo. Ulahon na dengan pecah mangulo nenay. Asa na po mo akan pinasita di Roham. Saling ko mangulo di Bortibion. Ya di request Bapak Tua ya Bapak Tua ya. Nanti kami putar kembali request Bapak Tua tadi tidak dengar enak kamar mandi. Agame una sana pokamorao nasi ya Tuhani joy jala urang lupa ho martagia madok mauliate disude dengan di basana jala unang biar diroha akaja diroha Apa Bu? sai pasere paroham taboroko toi siro Sia rohata e la terra hosobi asa tarudio tingalumi kita no marsa tokinano di hasia Apapun yang kita rencanakan, lang ditahi jolma rohanado naik kosau. Pasere paroham taboroko toi siro hai jala taboroko masih rohata elate hosobi asa